erinevät harjoitukset rintkerelle, kõhulle ja seljalle. Rintkere venitus. Tuo käed selja taha, sõrmsi on kusse, tuo õlad alla, tuo rintkere ette. Kui sa tahad, tõsta natuke lõuga üles poole. Üla seljale venitus. Tuo käed ette, tõmba selg kumeraks ja tuo lõug rintkerele. Et venitada alaselga, tuo küünarvarred reie esiosale ja lükka selg kumeraks. Sa võid tuua nina põlvede juurde. Kui sa tahad, võtta kätega ümber põlvede ja tõmba selg kumeraks. Aeglaselt rulli ennast üles. Harjutused, mida sa saad teha istudes või tooliga. Tõmba tool endale lähemale, tule tooli taha ja mõtle, et sa tahad panna nina vastu tooli põhja. Vaju aeglaselt alla poole ja siis tule üles poole. Kui tahad, kasuta selleks tooli abi. Istu toolile ja kaalu ühele poole ja teisele poole. Tee kere pöördeid ühele poole ja teisele poole. Kasuta tooli abi, võta toolist, tooli seljatoest, pööra ja hoia nii kaua kui sa saad. Või kuni lõpeb sinu tööpäev. Teisele poole sama asi. Toolil olles, too käed selja taha, too rindkere ette. Tõsta üks haaval põlvi ja too küünar liiges põlve juurde. Sa võid teha ka sama jalaga korduvalt. Või kui sa saad, võta kätega ja proovi tõsta kahte jalga korraga. Miks mitte proovida käed ja küünarliigesed põlved tuua samaaegselt kokku? Tõuse püsti, tee väike tants, ükskõik milline. Liiguta ülakehast ennast nii palju kui sa saad. Tee kere pöördeid ühele poole ja teisele poole. Too üks käsi üles ja venita ennast pikaks kalluta. Istudes pinguta kõhulihased, hoia ja lõdvesta. Tee sama, pinguta kõhulihased, hoia ja lõdvesta. Too käed kuklale ja kalluta ennast ühele poole ja teisele poole. Too ennast ette ja üles. Istudes vaju alla, võta kätega riie alt, too nina põlvede juurde ja hoia ennast väiksena nagu siil. Siis tule aeglaselt üles tagasi. Need harjutused on head rindkerele, kõhule ja seljale. Kui sa tunned pingeid, siis korda neid harjutusi mitu korda järjest. Hoia pikemalt, lõdvesta, kombineerija. Loomulikult on harjutusi ka rohkem. Aga nendest, mis ma sulle näitasin, täitsa piisab, et ennast kergelt lõdvestada ja jätkata siis oma tavapäraste toimingutega.